Beth ydy pwrpas bywyd, pregeth mewn 60 eiliad? Fe atebodd Catechism fer Westminster y cwestiwn yma drwy ddweud mai diben pennaf dynoliaeth ydy goganeddu Duw a'i fwynhau yn dragywydd. Ond sut mae gysodiad o ddogfen gafodd ei sgwennu bron i 400 o flynyddoedd yn ôl yn helpu berson unig neu berson sy'n chwilio am bwrpas mewn bywyd heddiw? Wel, mae ei wneud â persbectif. Mae credu fod Duw wedi ein creu ni bwrpas yn rhoi synwyr o bersbectif hollol chwyldroadol ar fywyd i rywun. Mae Paul yn dweud wrth y Rhufeiniaid, gadewch i Dduw newid eich bywyd chi'n llwyr, drwy chwyldroi eich ffordd o feddwl am bethau. Byddwch yn gwybod wedyn beth mae Duw eisiau. Felly unrhyw un sy'n teimlo'n unig, neu felly'n stryglo gyda'ch lle mewn bywyd, falle fod Duw yn eich gwahodd chi chwyldroi eich ffordd o feddwl, ac i weld popeth, hyd yn oed pethau cyffredin bywyd, fel ffordd i'w adnabod a'i addoli fe. Peidiwch gadael i'r gobaith am fan gwyn fan draw eich dal nôl rhag darganfod pwrpas i'ch bywyd yn y fan lle rydych chi nawr. Gadewch i Dduw drawsffurfio eich persbectif drwy fod yn agored i'w gariad a'i faddeuant e.